Taşınan kadın ve fısıltılar yeni bir başlangıç gibisi yoktu. Elif, 32 yaşındaydı. Ankara'nın kalabalığından kaçıp sakin bir semtte, eski ama temiz bir apartmanda küçük bir daireye taşınmıştı. İşinden ayrılmış, ailesiyle bağlarını zayıflatmış, tek başına bir hayata atılmıştı. Bu ev onun için bir kaçıştı ve belki de bir tuzaktı. Daire 4. katta yer alıyordu. Dıştan bakınca hiçbir garipliği yoktu. Krem rengi duvarlar, parke zemin, yüksek tavan, yatak odası kuzeye bakıyordu. Gün doğumu odanın içine doğrudan girmiyordu ama Elif loşluğu seviyordu zaten. İlk gece yorgunluktan hemen uyuyakaldı. Ama gece 3 civarında gözlerini açtı. Hiçbir sebep yoktu. Sadece bir his, bir rahatsızlık ve sonra odanın sağ tarafındaki duvardan ince bir ses duydu. Tırnak gibi bir şey, belki de fareydi. Elif doğruldu. Dikkat kesildi. Çizilme devam etti. Sonra durdu. Ardından tekrar başladı. Ses, sanki içeriden geliyordu. Ama bu mümkün müydü? Kendini avutmaya çalıştı. Yorgunum, hayal görüyorum. Sabah kalktığında göz altlarında morluk vardı. Kahvaltısını hazırlarken çantasını karıştırdı, taşınma sırasında ezilmiş bir ekmeği buldu, kahvesine şeker atmayı unuttu. Gün böyle başladı ama günün ilerleyen saatlerinde alt kat komşusuyla karşılaştı. Meral teyze. 60'larında gözlüklü, sessiz bir kadındı. "Yeni taşındınız değil mi evladım?" diye sordu. "Evet, 4. kattaki daireye." Kadının yüzü bir anda değişti. Hafifçe gerildi ama sonra gülümsedi. "Orası güzeldir ama biraz sessizdir. Gece bazen çıtırtılar olabilir." "Fare mi var sizce?" "Yok yok. Fare değil de sesler işte." Elif dondu. "Ne sesi?" Kadın bir an durdu. Sonra hızlıca lafı değiştirdi. "Elin alışır. Ben 30 yıldır buradayım. İyi komşularızdır." Elif gülümsedi ama içinde bir soğukluk hissetti. Gece yeniden geldiğinde Elif daha dikkatliydi. Yatağının kenarına telefonunu koydu, ses kaydını açtı. Lambayı kapattı. Uyumaya çalıştı ama gözleri hep duvardaydı. Saat 02.55 sessizlik, 03.07 çığırt, duvarın içinden. Sonra çok çok hafif bir nefes alma sesi. Ve o an Elif'in boğazı kurudu. Bir fısıltı kulağının dibindeymiş gibi, "Seni görebiliyorum." Elif çığlık atarak yerinden fırladı. Işıkları açtı, duvara baktı. Hiçbir şey yoktu. Ama ses, o ses, onu duymuştu. O gece uyuyamadı ve o andan sonra biliyordu, bu evde yalnız değildi. Ses kayıtları ve kayıp çocuk ertesi sabah, Elif çantasından kahvesini çıkardığında elleri titriyordu. Gece duyduğu fısıltı gerçek miydi, yoksa yorgun beyninin bir oyunu muydu? Ama telefonunda bir ses kaydı vardı. Yatağa yatmadan önce açtığı kayıt, işte oradaydı. Parmaklarıyla oynat tuşuna bastı. Kayıt birkaç dakika sessizdi. Arada kendi nefes alışları, yorganın hışırtısı, sonra saat 03.12'de bir ses. Bir tür nefes alış, ağır, derin, yankılı. Kesinlikle ona ait olmayan bir soluk. Ve hemen ardından bir fısıltı, çok net şekilde, duvarın içinde, "Hala varım." Elif'in midesi bulandı. Bu şaka olamazdı. Biri evine mi girmişti? Ama camlar kapalıydı, kapı kilitliydi, güvenlik kamerası yoktu. O gün dışarı çıkmaya karar verdi. Apartman çevresinde bir yürüyüş yaparken, binanın girişinde yaşlı komşulardan biriyle selamlaştı. Kadın 30'larında ama yorgun görünüyordu. Adı Dilek'ti. Elif bir an durdu. Belki biraz konuşmak iyi gelirdi. "Ben üst katta yeniyim," dedi. "Biliyorum," dedi Dilek. "Senin dairede eskiden bir anne ve çocuğu oturuyordu." Elif'in gözleri büyüdü. "Ne oldu onlara?" Dilek dudaklarını ısırdı. "Kadın çocuğuyla birlikte taşındı Bon diye söylediler ama çocuğu bir gün okuldan dönmedi. Anne polisi aradı, günlerce aradılar. Hiçbir iz yok, sanki çocuk buhar oldu." Elif yutkundu. "Ya sonra?" Anne çıldırdı. Duvarda bir şey olduğunu söylüyordu. Geceleri oğlunun sesini duyuyormuş. "Duvarın içinde bana sesleniyor," diyordu. Sonra apar topar götürdüler. "Psikolojik vaka," dediler. Elif'in kanı çekildi. Aynı dairede, aynı duvar, o gece, yatağının yanına ses kayıt cihazını değil, telefonunun kamerasını koydu. Yavaşça duvara çevirdi, kayıt tuşuna bastı. Karanlık, odanın içini yutarken
Elif sabaha kadar titreyerek uyudu. Sabah videoyu açtığında ekran birkaç dakika karanlıktı. Sonra odada çok hafif bir gölge hareket etti, duvarın önünde. Ve o anda, videoda birkaç saniyeliğine duvarın yüzeyinde iki küçük parlayan göz belirdi. Göz kırptı ve kayboldu. Elif telefonu elinden düşürdü. Emin olmuştu. Birisi ya da bir şey o duvarın arkasındaydı ama daha kötüsü vardı. Günler geçtikçe sesler daha netleşti. Fısıltılar anlaşılır hale geldi. Annesi inanmadı. Ama sen inanıyorsun, değil mi Elif? İsmini biliyordu. Duvarın arkası sadece boşluk değildi. Bilinçli bir varlık onu izliyordu. Göz göze gelme ve ilk temas. Günler geçtikçe Elif'in yüzü soldu, uykusuzluk derinleşti. Gözleri sürekli duvarı takip ediyor, ışıkları hiç kapatmıyordu. Ama ışıklar da hiçbir şeyi engelleyemiyordu. Duvarın içindekinin varlığı artık sadece geceleri değil, gündüzleri de hissediliyordu. Bazen kitap okurken göz ucuyla bir gölge gördüğünü sanıyor, bazen musluk suyu durduk yere akmaya başlıyordu. Ama en kötüsü, yalnız olduğunu hissetmemesiydi. Bir gece cesaretini topladı. Yatağının karşısına bir sandalye koydu, oturdu. Telefonu elinde kamerayı duvara çevirmişti. Saat gece 2'yi geçmişti. Sessizlik. Yalnızca kalbinin sesi vardı, duvara uzun uzun baktı. Hiçbir şey olmadı, tam umudunu kaybediyordu ki, duvarın yüzeyi titremeye başladı. Çok ama çok hafif, sanki nefes alır gibi. Ve ardından, duvarın tam ortasında, neredeyse görünmeyecek kadar belirsiz bir çıkıntı oluştu. Sonra gölgelerden süzülen iki simsiyah göz, Elif dondu. Gözler, onun gözlerinin tam içine bakıyordu, insan gözü değildi bu. Derin, karanlık, duygusuz ama izliyordu. Hiçbir kasını oynatamadan baka kaldı. Kalbi öyle hızlı atıyordu ki sesini kendi kulağında duyuyordu. Sonra o gözler yavaşça kayboldu. Duvar yine dümdüzdü. Ama Elif artık emindi. Bir çift göz her gece onu izliyordu. Ertesi sabah dışarı çıkıp soluğu apartman yöneticisinde aldı. Adam orta yaşlı, asık suratlıydı. Elif titreyerek sordu. Dairede benden önce oturan kadın, nereye gitti biliyor musunuz? Adam yüzünü buruşturdu. Aman hanımefendi, o deli kadın mı? Oğlu kayboldu diye kafayı yedi. Yok efendim, duvarın içindeymiş, ses duyuyormuş, rüyasında göz görüyormuş. Bir sabah duvarı çekiçle parçalamaya çalışırken bulduk. Akıl hastanesine yatırdılar. Peki çocuk? Gerçekten kayboldu mu? Adam gözlerini kaçırdı. Ne bileyim ben, dosyalar polisiye. Ama çocuk hiç bulunamadı. O gece Elif uyuyamadı. Yatağının yanında bir not defteri açtı. Sesleri, fısıltıları, nefesleri gün gün not etmeye başladı. Ama saat 03:00 geçtiğinde duvardan tırmalama sesleri geldi. Bu kez daha sertti. Elif yerinden fırladı, ışıkları açtı, duvara yaklaştı. Ve bir anda duvarın içinden bir parmak ucu dışarı çıktı. İnce, soluk, kemikli bir parmak. Tıpkı bir çocuğun eline benziyordu. Elif çığlık attı ve geriye düştü. Elini ağzına götürdü. Gözlerinden yaşlar süzüldü. Parmak yavaşça geri çekildi ve duvarda hiçbir iz kalmadı. Ama Elif artık biliyordu. Duvarın arkasındaki şey sadece bir ses ya da gölge değildi, temas kuruyordu ve o teması giderek daha da arttıracaktı. Kaçış planı ve duvarın kırılması. O sabah Elif aynaya baktığında kendini tanıyamadı. Gözleri çökük, saçları dağınık, elleri titriyordu. Artık ne yemek yiyebiliyor, ne dışarı çıkabiliyordu. Her an izleniyordu. Duvarın içindeki şey sadece bir ses, sadece bir göz çifti değildi artık. O bir varlıktı. Ve oradaydı. Telefonunu alıp çıkmak istedi. Ama kapı kilitliydi. Anahtar çalışmıyordu. Zorladı, çarptı, vurdu. Yok. Camları denedi, açılmıyordu. Sanki içeriden yapıştırılmıştı. Ev onu tutuyordu. Elif titreyen elleriyle apartman yöneticisini aradı. "Kapım açılmıyor, yardım edin!" diye haykırdı. Adam telefonda alaycı bir şekilde güldü. "Siz de mi başladınız yani bu saçmalıklara? O evle ilgili lanetli bir şey var herhalde. Hepiniz aynı oluyorsunuz. Kırıp dökmeyin sakın, sorumlusu siz olursunuz." Elif telefonu yere fırlattı. Artık sadece bir yol vardı. Duvarı kırmak. Mutfaktan çekiç aldı.
Ayakları çıplaktı, gözlerinden yaş süzülüyordu. Yavaşça yatak odasına döndü ve gözlerinin önünde durmaksızın titreyen o duvarın karşısına geçti. İlk darbeyi vurdu. Tak! Duvar çatlattı. İkinci kez. Tak! Derin bir çatlak oluştu. Ama her darbeden sonra içeriden bir fısıltı duyuluyordu. Yapma! O uyanıyor. Elif durmadı. Tak! Tak! Sonunda duvar çatladı ve parçalandı. Arkasında karanlık bir boşluk vardı. Dar bir alan. Ve o karanlığın içinde diz çökmüş biri vardı. Varlık, insana benziyordu ama insan değildi. Cılız, bembeyaz tenli, kolları anormal derecede uzun, başını öne eğmişti. Ama hissediliyordu. Nefes alıyordu. Elif gözlerini alamadı. Sonra varlık yavaşça başını kaldırdı. Ama gözleri yoktu. Göz çukurları simsiyah, karanlık bir boşluktu. Ama en dehşet verici olan şey ağzı da yoktu. Yine de Elif'in zihninde yankılanan net bir ses vardı. Sıra sende, şimdi sen kalacaksın burada. Elif çığlık atıp geri kaçtı. Çekici yere fırlattı, odanın köşesine sığındı ama varlık yerinden bile kıpırdamadı. Yalnızca, yavaşça geri çekildi. Karanlık alan duvarın içini yeniden sardı ve birkaç dakika sonra duvar kendini kapattı. Tüm çatlaklar, tüm delikler yok oldu. Elif odada baygın kaldı. Uyandığında ertesi gündü. Ama o sabah ev eski halindeydi. Sanki hiçbir şey yaşanmamış gibiydi. Yalnızca bir şey fark etti. Yatağının başucunda, duvarın tam ortasında küçük bir el izi vardı. Bembeyaz tozla çizilmiş, ince parmaklı, küçük bir çocuk el izi. Ve altında çok silik bir fısıltı daha yankılandı. Artık burası, senin yerin. Gerçek ortaya çıkıyor günler geçmişti. Elif ortadan kaybolmuştu. Telefonu açılmıyor, dairesine ulaşılmıyordu. Komşular sadece ışıkların bazen yandığını, bazen sönük kaldığını söylüyordu. Ve sonra bir gün apartmana yeni biri taşındı. Adı Barış'tı. 25 yaşında, yalnız yaşıyordu. İş değişikliği nedeniyle şehir değiştirmiş, uygun fiyatlı bir daire aramıştı ve tam da Elif'in dairesi boşalmıştı. Apartman yöneticisi anahtarı uzatırken gülümsedi. Yeni biri olmak iyidir, değil mi? Barış başını salladı. Benden önce kim oturuyordu? Adam omuz silkti. Genç bir kadındı. Pek fazla konuşmazdı. Sonra bir gün çekip gitti. Evi de biraz kırmış dökmüş. Neyse, gençler işte. Barış eşyalarını taşıdı. Daire temizdi. Sade ama yaşanabilir. Yatak odası kuzeye bakıyordu. Duvarlar krem rengiydi. Her şey normaldi. İlk geceyi geçirdi. Ama ikinci gece, uyumaya hazırlanırken, odanın içindeki sessizlik bir anda bozuldu. Çok hafif bir tır sesi. Barış kulak kesildi. Ses, duvardan geliyordu. Bir hayvan mı, borular mı, yatağa uzandı. Kendini kandırmaya çalıştı. Ama saat gece 3'ü geçtiğinde, duvarın içinden bir nefes sesi geldi ve bir fısıltı, seni görebiliyorum. Barış doğruldu, ışıkları yaktı, odayı taradı ama yalnızdı, görünürde. Sonraki günlerde Barış da duymaya başladı çizilmeleri. Gece uykusunda mırıldanmaları, hatta bazı sabahlar yatağının başucundaki duvarda parmak izleri görüyordu. Bir akşam telefonunun kamerasını açtı. Yatağın başına koydu. Kayıt tuşuna bastı. Ertesi sabah videoyu izlerken, ekranda, odanın karanlığında, duvarın ortasında göz kırpan bir çift siyah göz net şekilde belirdi. Ve videonun sonunda çok zayıf bir ses kaydedildi. Sıra sende. Daire yeni sahibini kabul etmişti. Tıpkı ondan öncekiler gibi. Duvarın arkası yeni bir ev sahibini daha içine almaya hazırlanıyordu. Duvarlar bazen sırları saklamaz, içindekiler senin sırlarını ele geçirir. Bu karanlık hikaye hoşunuza gittiyse, beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her hafta yeni korku hikayeleriyle gecenize bir karanlık daha katıyoruz. Bir dahaki hikayede tekrar görüşmek üzere ama bu sefer duvara çok yaklaşmayın.